Te la aphrangsi kadokave rong rup kadokave nangkachetongdun an, mate ladak Dera rong arat atum aphan nangkachetongdun an aphan aphrangsi kardom pilo. Lapen thu dak nelitum arong along akisam Pok-o Teron arong, Maharaj Teron arong lo, Thedong Terang arong lo, lapen Jensing Terang arong, mate Kadak Terang arong pu ta pu, la alanglitum, la arong asar atum anta dolo, lasi alanglitum nangchetongdun apot neli alanglitum aphan ta kachoro choro lo, lapen ning arong lo. Lasi nanglitum aphan nangpha nangkok atheke, nelitum chu kedamtang Jirsong Club 24 arni, April 24 arni, Recho Hidi Aphurkimo pu la Diamond Jubilee along isi akitap mate alo paklangpon. Laso kepaklangpon along abangke ladak nelitum arong mate dak Recho Hidi ke Columbus pu ta pu ta henonelo, dak Sar-et Terang arong, Dera arong ke Recho Hidi a-Columbus lo. Aphrangsi Recho Hidi Sar-et Terang arong si nelitum ta haladak si akisam, aphi thu la Sar-et Terang amatsi nelitum aphan la arong asar nangpeklo. Lapen halaso ahut arong asar abangke la Sarmen Dera lo, laso aphi thu abangke Sar-ik Dera lo. Tamane nanglitum aphan na press meet nangpi abangke lapulo, la Recho Hidi Aphurkimo pu along Dera arong aphurkimo ketok do. Lapen laso ketok abang abangke ladak arong amonit lo, Jensing Bey. Jensing Bey ke alangli arta pining an ke prai ningkan 50 bang dopo. Lasi la ningkan 50 ta komatsi rong asar ma, komatsi gaonbura kecho ma, komat ma alang chini pamelo. Sitame lason mane phurkimo ketok along ke lason mane aphan bat pondet, mane aphan chok damdedet, lason abang chokchedet. Alang jongsi thekthe pulote toktedet nai. Mate thek pusitame alangtum karju kadokave dun nai. Ladak ke kechengsi pen anta nelitum rong abangke Dera arong pensi kemanlo, Dera asor si dak rong keseng chenglo. Ladak ke mane abe atum ta ho, mane ajor be atum ta ho, mane ahemari be atum ke aphi si kevang atum. Lasi pini phurkimo along lason ketok abang nelitum ke ning ke-oilo, rat atum anta ning duklo, lapen chokche laso phurkimo ketok ke pusi nelitum ke jaidaklo. Lapen thu laso Jirsong Club laso phurkimo along abangke a-chapter tin abang neli pudamde. Sitame la nelitum, mane la Dera arong aphurkimo ketok, page number 24, serial number 8. Laso abang, laso adak abangke lake chokche. 29. Oh, 29. Page number 29. Lapen hiri page serial number 8. Laso a-chapter abangke ben nangpo, mate pave nangpo. Lake hompuno chokche la nelitum ahin pen ke. Lasi alang ke ladak phurkimo dopik, lapu chethan alote dop, ajir ring oji. Lasi laso phurkimo lo abangke, ladak ketok abangke Hamren Ronghidi pensi kevang pu. La Ronghidi pen le nelitum ke kevang kali. Ho neli phu ako ahut abangke Hamren do te hai mane. Sitame Hamren do sitame halaso Hamren kedo abangke nelitum abangke hari halaso ahut kedo ta la Sumupong si kedo. Ha, neli phu adin ta Sumupong Dera arong pu. Alang toklo Sar, ri Ronghidi pu rong lata chokchelo. Lapen thu ako Sarmen Dera, Kangki Dera, lason ta ke ketok do, lasi aklengsi abangke Kania Dera, lata chokdamde dolo. Lason angton pen amatsi dak ke chokdamdedet. Lasi alangli chini pame ketok abang ta, dak arong amonit. La Sarmen Dera thilot pen ke nelipo Sar-ik Dera si mane rong asar. Rong asar chodet pen aphi 1975. Laso ahut Sarbe MDC si, MDC lo, ladak Langpher abangke. Laso Sarbe MDC si sorkari gaonbura kipiponlo la. Pen 1975 pen up to 2005 anke sorkari gaonbura nelipo si dolo. Pulote Sar-ik Dera si kedolo. La Sar-ik Dera dobom ahut aphi ako rong kachekak dolo. latum abang gaonbura nangthithujok lason ta do, ningkan 6 aphi ako puthot nelitum chingvai chingsai pensi election do pensi nelitum hailo. Lapen nelitum hailo, ako nelipo mate Sar-ik Dera si ako sorkari gaonbura chelongthulo. Amat pini ako Sar-ik Dera abang lapu chevoijui aphi ke nelitum akorte neli bong la Dorsing Dera si ako pini ke dak rong asar mate sorkari gaonbura lo. Lapen thu abang ke sorkari gaonbura alangliphan pidet pen ako neli amatsi ladak arong rong asar, lason rong asar dodo apot non abang ke, lasi neli amat la Timung Dera amatsi rong asar ta dak dolo neli amatsi. Office pen ta non appointment ta do, kadokave ta dolo neli ta. Lapen alangli ta la pini ta dolo. Sorkari gaonbura, mane la order ta dolo, alangli amatsi pherilo. Chokche pusi pulo, ke angton mena chokche de khangjang lo. Dak ke 1985 pen, ri Sarmen Dera, ri 1985 to 2020 an ke Sideng Dera si rong asar keman pu. Lasi konat authority pen komat kepusi laso Jensing Dera laso monit aphan ketok ma, labang ke kenang. Jensing Bey. Jensing Bey ba. Jensing Bey. Oh. La Jensing Bey konat authority alang ta chinilo, alang boyok non 50 lo, 50 years pen alang chini je la Sar-ik Dera si ladak ke rong asar mate sorkari gaonbura chinilo le pusi ketok hailo. Komat authority lo, komat kethanlo la. Lasi laso monit aphan ke action nangpo, neli pini la Richo Hidi, la Jirsong Club atum a-member atum aphan, a-secretary atum aphan, lapen hara mane celebration a-committee atum aphan neli ning oi thai ave. Athe latum ke anuttin chinine, neli ta khobor kurilo chinine. Alangtum ke bang nangpidun ansi, mane ketok chalo lapu lapu lelo. Lapen neli ahin pen ta ba. To, 1985 to 2020 an ke Sideng Dera si rong asar pu abang ke chokche ulo. Alangli ketok abang si nami pura chinilor paka. Lasi nanglitum tok tame 2005 pen pima ketok tong athe 2001 pen ke rong achekak lo po. Nanglitum arong Sideng Dera arong pima nangtum klemji, pima ketok ya phut ke mo chetok mo. Ta nelitum na arong abang ke rong barim apot, labang ketok ke chokche pin lo. Lapen phur ke mo ketok ke, mo non kevang bom osomar, non kekhi bom osomar atum, non kethek kere osomar atum ke phur ke mo ke mo lasi langpo. Dera arong phur ke mo lahelo pusi bang matha deji. Lasi kechokche atovar along ketok nangji. Phur ke mo ke tok thekthe tok de nangji. Lake isi adolil lo. Isi a-proof a-documents lo. Lasi bangso ketok abang chokche ulo. Non nanglitum abang ke la ketok vek kipuji. Alangli la che-withdraw nangpo, lapen laso alokimo abang ke ban nangpo lake. Nanglitum along nangchingki nangchethan aphan vang-iklo ma alangli? Vangve, non puta vangve pin la. Lasi ketok abang si chini nangji. Tokri pupi. Tokmo, pima tokri tokmo. Anta kechokche phur ke mo tok nangji. Vangve pin la. Lasi ako neli abang kachini abang ke lake ketok binong pusi chini. Athe alangli ke dak arong si kethe, alangli boyok ta prai 50 bak si dolang. Lasi la 50 years ta la neli po mate ladak Sar-ik Dera si, mane rong asar mate sorkari gaonbura. Pakka chini lang lake. Lasi ketok binong lake. Lalo isi ke, lapen kacherapdun amonit atum aphan neli ke, mane ning ke-oilo. Kacherapdun amonit ta kipudampi kali, non het a-osomar ateng la. Neli pen ta ekdom akibi saide la. Kacherapdun amonit ta. Kacherapdun pusi dak ketok la he. Kirip alamthe along ketok ke. Kirip alamthe along ketok abang ke. Bangso asai along nang kacherapdun atum Sar Mohon Dera, Sikari Bey, Rupsing Dera, Sondro Inghi lapen Sibo Inghi. Lapen Somsing Teron. Lahai atum ke lasi laso phurkimo ke chinine mati. Sibo Inghi Dera rong asor, Dera rong arong kemancheng pen non pu-an. Nelitum Dera rong aphan tong nang kethandun lone, amena rong aphan tong kethandun lone. Lapen kachini lor ke la ketok abang ke chini lorlo. Ketok abang ke komatsi ketok ma, la Jensing Bey ketok ke chini lorlo. Lake dak rong phurkimo ke. Lasi ladak ason ketok ta lake chokchepiklo. Laso aphrang 75 pen, 75 pen 2005 anta rong asar ke Sar-ik Dera lo. Te dak ketok abang ke 1985 pen 2020 an ke Sedeng Dera si rong asar pu ketok ke choksi. La rong chekakdet pen, rong rup chekakdet pen, bang korte chekakdet pen, omuk arong ke lason, utong o. Lapu ke nangjongdun nangne mati, lason kechokche ke. Lasi lake phurkimo, labangso phurkimo ke, mo non aphi ta dokokji, mo non aphi ove atum ta, lake kechokche atovar damdeji, lasi lake pachokji aphan, alangli tame chikubir nangpo, lapen labangso alokimo sitame labangso a-chapter along ke be nangpo. A-chapter ke se, thik ase. Sorkari kamra longlok kan. Ningkan 50 bak. Ningkan 50 bak dolo. Lasi nelitum ke alongri lo, thedong, thong adong, terang arong thedong terang neli helo. Lapen ako dolang SC ha. Pok U Teron, Pok U Teron rong lake nilok lo det. Kata rong as, lake nelitum dak akisam. Dak akisam aja longri lo. Lapen kadak, neli kadak, ta kalang lo. Kata dak, dak sorkari kamra si gara kena kisam lo. Mane alongri lo nelitum lo. Lapen laso dak isi ke sorkari kamra si gara nelitum si akam, ho nephu sabi MDC akai ahut alangli dolang, so ho nephu sabi di dolang. Lasi ho dak terang arong kase-et, sadet, sa terang lo aphan la kisam lo sita. Oh, pu kalilo, nelitum ta area ong lo po. Nelitum ta nangji sorkari kamra, kene sorkar pen cherap nangji pu ahok lo dak. Neli pulo, mate gara lo, dak si pulo. Masi ahok lo. Amat nelitum helo kedang ho kakok de, nephu sabi si dam lo. Neliphu me Kiri Terang pulo, pen nepusam nang ke Lingjong Terang, tum dun lo. To tangte nangtum pa ana longri long pa nangtum, nangtum ara dolo po, nangpipo, pu nephu sa, nephu, kene MDC. Kene sa MDC si pulo, masi ahok ta ahok, nelitum si, aphan ke, alongri ke longthom lo, nangpu de ta, nangpu, athe ara dolo, lasi, halaso ahut, nelitum ta, padi semal, kuason lo, pen ahok, lasi non ke, an sose bang an kelang, kedun, pu lam ha bang si chedun bomlo. Te ta non bang ke ako nelitum nangchetong thupet kai ateng kai ma. Lasi halaso alo ketok abang chokchedet pusi pini ta chingvai sailo. Lasi ahok lo, non ta kepu la. Seta laso alo pu dak sa gara rong, alo kechok, alo ketok kechokche ajoine, pen ketok tame seta pu kali alang hala sam pa. Yansing Bey. Yansing Bey ketok ta ahok ke ahok lo, seta pu kali, alang ta chinilo, kebeng pon nangne, phlak pon nangne. Nelitum si Bey rong, nelitum si Terang rong, pu kechokche lake. Lake alang buhur ketok abang ta. Lapu-an si neli lak, neli lak ke tengkang tong.